Mga kachika, giyatakon sa darapugan ko nga tamburong. Ti medyo maarhong yaaton nga kahoy. Ti ilam ka dyan, ugwa na. Masadya daya karon mga kachika, kung nangakon nga ginadaha, mabaho dumanta na kaaso. Antis kita magpadayon mga kachika, so ay pa nakakilala ka na akon. Ako ang inyong chikadurang ilungga. May tinapusan payo ay itubra, kag pure nga karaya nga tinuga. Ti abi? Pamatyag ko daw mahuyang dayang ginatungtungan ka akon nga kaldero ba mahuyang pa sa pagigugma mo kang una. Mga kachika, isa lang kakamatis ang akon nga ginlakot kagisa sa karne nga dayaman mong kamahal kakamatis. Hamak mo nga 140 ang kilo. Tapos matiyag ko kung ko sa manog baligya bala ka dyang karne tuya sa tindahan ha. Kung ko hindi mo ko pagtawaan ka malam nga carabao. Kung ko daal ang bataon manahuot tinday daya. Payga duda ako. Do matiyag ko da bukon man ti tinday dayang karne nga tinauna kanaken. Daw lamanit nga daw na scam bala ako pay kang tuya sa tindahan do manami man na panulko ka karni pay pag-abot yes balay do matiyag ko daw gin-scam ako matiyag ko daw may magic tong manug baligya bala nga kung tuya ikaw sa tinda mayad man anang itsura maguli gani ikaw daw sarawayon ang itsura ka karni. Ti karon mga kachika hay daw medyo iyawan gid kita kalaga kadyang aton nga karni bo Ginoo gindakop ko gid na ang silhig kag ang dustpan man-an mo perti ta nakarako nga sirilhigan ang mga dahon ka mga kahoy nagakaralagas lang ti indi takon dun ka arapal magsagad ka panilhig ti siguro amo dun ang tsimpo nga silhigan ko samtang nagalaga ako ka karni nga lamanit. Manan ninyo kinanglan mapasabaw kami manan mo na yawan kita katindog tuya sa may pag-upining kaiwag nga fireworks balahaw ti nagprang luya kita na ngamon nga tuhod nga nagpramuypoy amo daya nga malaga kita ken kakarni nga bisan daw lamanit ang ana nga itsura tiyagaan ko kita nakalaga para nga daw mauli-ulian ang mga nagakurdug-kudug namon nga mga hita kag mga paa baw ilam ti abi. Ila matuod gid man bala mga kachika nga kung maghigop ikaw ka sabaw ka karne kag baboy nga daa mabuol ang krudog-krudog kay imo nga mga kaugatan kag ang imo nga mga hita ilam kun matuod ay handay ano man nagatao day ka resistensya hamak mo nga nagkrudog-krudog gid na ang amon nga mga hita katong iwag nga to karukdok sa mga tawo nga to hasta lang makagwa kami to sa may karsada. Ti hamak mo daya kung daw anong kamalam dayang carabao nga akon nga ginalaga nga daya tuya do taka burubay kalabot sa wayang ka pinalilhig ang akon ta nga karne way mangud ta na maghumok perti mangud ta na katigga kay ginbutang ko anay ang akon nga dustpan kag ang akon nga silhig sa binit haylan tawon ko gid ang akon nga linaga nga karne ginlugay-lugay ko anay ko no may alibyo man kung naghumok-humok man o kun waay pay matiyag ko matig-a pa ti kinanglan kalaywan ko pa timihad lang hay duro ya mga nagkarahulog ng mga bunga ka mga mahogani bunga ka akasya masingkal man gali tanang nga ihimuon mo nga kalayo pa yung nagahara-hara lang kag manami ang ana nga baga mga kachika na hapunan takan kalaga kadyang litsi nga karne nga dayang butigon man tong manong baligya nga to sa tindahan ka pututan te hindi namon daya makaon sa ruman babay.